dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Esaki ta nos di dos programa ku nos a selebrá e Dia di Mama, e Luna di Mama. Mañan ku Dios ke ta Dia di Mama i nos a sintá awe ku Diane Reed. Diane ta dosente, Diane ta mama i ken mas mihó pa nos kòmbersá kuné pa e duna nos e tepnan, e konsehonan anto pa finalmente nos mes moldeá duna nos yunan e edukashon adekuá. Diane, bon bini. Danki, danki pa invitashon. Mi ta kontento ku tin un edukadó den nos programa. Bo sa pa nos tene paso nos ta konsiderá ku bo ta komo un edukadó hende muhé, bo ta e mama na kas i e bo ta e mama na skol di e tantu muchanan den bo klas. Korekto, si, si, sigur si bo ta mentor tambe. So tin hende ta dosente so, pero ami ta mentor tambe. Abo ta mentor tambe? Korekto, si. Oké. Diane ta dosente di spañó na tantu Mel komo Sint Joseph. Diana a traha promé na Hulanda, el a studia dosente na Hulanda tambe i awor aki e tin dieseis aña den enseñansa na Kòrsou. Kon bo ta haña nos enseñansa pa loke ta trata promé ku nos bai na e parti di abo komo mama di e muchanan, di bo yunan, dos yu por ser, por sierto. Kon bo ta haña ku e muchanan ku bo ta haña bo kuné den klas, kon kon bo ta haña nan? Kon bo ta haña e edukashon i ku bo ta haña bo dilanti? Bo sa, laga nos bisa ku tin diferente sorto di mucha, diferente background di e alumnonan aki, anto kada situashon ta diferente. Dus mi por bisa bo, bo sa e muchanan di awendia ta tal, no. Tin tur sorto di mucha, tin tur sorto di mayor ke men e challenge ta grandi. E challenge ta grandi, e challenge ta grandi. Pero Dayenne, ya komo ta dia di mama, Ta nos luna di mama, nos luna di selebrá. Ki momento bo a sinti ku e e mi ta mama? Bon, e momento ku nan a hisa e yu ei pone riba rica, e momento ei tabata e momento ku mi a bisa, e awor sí, di bèrdat bèrdat mi ta mama. Bo ta mama. Sí. Bo tabata prepará pa e momento ei? Sí, klaro, sigur sigur, pasobra era mi un siman mas lat ku e ta supos di yega. Anto nos tabata tene planeá, ami ku mi kasá, dus e tabata wèlkòm den tur sentido di palabra. Sí. Dus eri, bon, kla den sentido ku bo no tin un manual pa ta kon un mama mester komportá, kon un mama mester eduká su yu, kon un mama mester lanta yu, pero di mes mi ta tin ehèmpel di mi mes mama, mi famianan, dus eri mi tabata sinti di bèrdat ku mi tabata kla, sigur sigur. Bo ta haña ku e e ehèmpel ku bo a haña di bo mama ta esei tabata esun adekuá pa abo por sigui kuné ku bo yunan òf ta tin kos ku bo tabata tin gana di mira otro? Bo sa ki ta pasa? Naturalmente ora ku bo ta mucha, bo ta bisa ami si dia mi bira mama mi ta siña diferente. Pero ora ku bo ta mama anto bo ta bisa e e mi mama a bisa mi tal kos no, mi ta kier sa mi ta bai purbe asina mi tambe. Anto tin sierto kosnan ku na kaminda bo mes ta hinka bo drai pasobra kon bai bin nos kada un ta diferente. Anto e temporada ku ami a lanta ta henteramente un otro temporada ku ami ta lantando mi yunan. Dus e ora ei naturalmente tin kosnan ku mi ta hasi diferente, sigur sigur. Kua ta e kambio mas grandi ku tempu ku abo tabata mucha i awor ku bo ta mama? Ki kua ta e kambio mas grandi? Wèl, e kambio di mas mas grandi mi ta mira den mi mesun yunan i den e yunan ku skol ta regalá mi. Ta social media, e telefòn, e tablet, e computer, ègt esei ta e kambio di mas grandi. Anto si bo no paga tinu bo ta pèrdè bo yunan gewoon dor di e telefòn i e social media. Pasobra si bo no tin tempu sufisiente e social media ta eduké pa bo. E ta form'é pa bo, e ta haña e ehèmpelnan di e tur e e hende famosonan ku nan ta mira riba e media sosial, anto nan ta mira e ehèmpel pa nan. Pero bo kon nos por hasi pa e parti di social social media i tòg bo regul'é, mi ke men pa e no tin e pa e no bira e mama ke tata di e yu? Bo sa ami ta pensa ku nos mester keda den komunikashon ku nos yunan. Ora ku Bo ta bisa, osea, antes bo ta pone muchanan den televishon un ratu pa bo bira hasi un kos. Awor aki for di chikitu kaba e muchanan tin nan tablet, nan tin nan telefòn, anto tante nan tin nan telefòn, bo no tin lasi nan, pero e ora bo no sa kiko nan ta bezig kuné tampoko. Entonces e ora bo tin ku purba na limitá e ora ku e mucha ta bezig riba e telefòn, anto tambe purba di ta Un tiki aware di kiko e ta hasi riba e telefòn i e tablet ku bo dun'é ei. Pasobra si bo no tin niun klase di kòntròl, anto e rei bo no sa kiko e ta bezig kuné. Anto despues mas mas dip e ta bai den lokual ku por ta ta ménos bon ei, anto bo ta pèrdè gara riba bo. Bo ta pèrdè. Si, bo ta pèrdè. Awor Dayenne, awor aki si bo wak bo mes ku bo mama, bo a imaginá bo mes ku ta asina e lo bai ta? Promé ku bo bira mama? No, di mes bo ta pensa tur e kosnan leuk ku bo ta bai hasi ku nan, ku bo ta bai keiru ku nan, kon bo ta bai enjoy di nan ora nan ta chikitu te ora ku nan bira grandi ku nan bai laga bo. Pero no, tin sierto kosnan ku mi no a maginá. Mi ta kere ku mi a hiba un edukashon di mi yunan ku mi ta haña hopi importante komunikashon, mi ta haña hopi importante tambe ku nan tin ku forma nan mesun opinion, ke nan tin mag di ta no di akuerdo ku mi, nan tin mag di trese nan opinion dilanti, pero tin sierto momento ku bo ta bisa e e mi a bai un tiki leu den laga nan ta nan mes ekspresá nan mes manera nan ke, pasobra yori bo ta puntra bo mes ku. E koki ta un ta un grote man ta hasi eigenlijk. Pero bo ke pa nan ta sali na defensa di nan mes ora ku un kos bai robes eifo, des nan ta hasi ku bo tambe. P'esei ora bo tin ku ta konsiente di esei. Si. Ta tin kos ku bo a hasi ku bo ta bisa ey no mi mi no a hasi asina ku mi yunan ku bo ta bo ta bisa no e koe mester tabata otro? Tabatin algu ku bo por kòrda? Un straf, un kos ku bo a hasi ku bo ta bisa, e no, mi mester hasié tòg diferente. Bo sa, mi yunan delantá nan sa kaba ku ora un kos no ta na nos agrado, e kos ku mes ora ta kita for nan den telefòn. Anto eri nan ta bisa bo, pero mama e kos no tin sentido, e kos. Bo sa? Anto eri ami ta bisa, por ta lo mi mester tabata tin mas opshon di kos, mi bisa bel, si bo no komportá, tal kos ta bai ta e sanshon. Awor kinan sa adelantá kaba. Anto e ta funshoná pa ami, por ta nan ta haña ménos leuk, pero pa ami ta funshoná pasobra ta esei ta lokual ku ta trigger nan, no? Anto si nan no tin den un ratu, anto eri nan ta bin sinta pensa, analisá kiko mas e robes i kon mi tin ku bai hasi otro. Si mi no ke para telefòn atrobe. Awor siendo un docente y en particular di skol avansa di Mel y Sint Josef ku nos sa e orario na e skol avansa ta mas lat ku e skol di enseñansa di fundeshi. Bo ta haña tòg ku bo tin sufisiente tempu pa bo dediká na bo yunan? Wow, e pregunta ei ta hopi importante. Bo sa, nan ta bisa it takes a village to raise a family. Anto, danki Dios mi tin mi famia ku mi por kai bek riba dje, pasobra ègt komo dosente no tin bia bo ta bisa bo ta bo ta kòm bo mesun yunan tekòrt pa e kantidat di tempu ku bo ta bezig ku kos di skol, sea ta reunion òf ta kombersashon ku mayor atende di asuntu di mucha, kimen konstantemente bo ta bezig. Pa kos mi ta den sindikato tambe, mi ta duna bijles tambe. Kimen si bo ke, laga nos bisa. Kom rond ku lokual ku bo ta gana komo dosente, bo mester haña bo ta hasi algu èkstra. Tei tambe ta bin aserka, no? Aparte di tur e trabou ku bo tin di ta dosente mes. Dus, hopi biaha nan ta wak e kantidat di dianan di vakansi ku bo tin, pero e dianan di vakansi ei ta ègt un momento pa bo rekargá ku e forsa atrobe pa bo sigui, pasobra ègt bo ta hopi ora bezig. No e ora ku bo ta na skol so, hopi biaha ta e dos or, tres or. Pero e ora ku bo ta bezig despues di skol ku reunion, ku preparashon di lès, ku kontrolá trabounan di ke muchanan traha. Dus mi tin kolega ta bisa mi ku na lagere skol nan no ta bin kas ku trabou. Mi bisa kon mi ta hasi esei koe? Ami por kontrolá durante lès. Na kas bo tin bai ku Despues di skol mi tin ku hasi esei tambe serka. Anto tin bia en bèrdat mi ta sinti ku mi a ku mi yunan ta lei un tiki eronder si komo dosente. Anto pa kolmo Mi kasá tambe ta docente, dus nos tur dos ta den onderwijs. Sí. Awor bo ta bo ta komprondé awor ku ora bo haña bo ku e e klas ku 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 diesinku, binti mucha, e kada un na nan manera por ta ku bo ta bisa e mucha nan eduké na drechi nan na kas, bo bo ta bo ta di akuerdo ku ta esei ta loke ku hopi bia falta e sufisiente tempu ku e mayor a mester tin pa nan yunan? Laga mi coregi bo pasobra mara mi ta tin diesinco mucha berdad. Ok. Dus mi tin por lo minimo bintisinco, bintishete, tin bia tin bia hasta trinta. Dus cada un mucha cu su caracter, cada un mucha cu su problemanan. Anto bo ta bisa berdad ora bo ora bo haña bo confronta cu un comportacion for di ordo, laga nos yama asina, bo por bisa berdad ta e mayornan a educa e muchanan asina aki, pero si bo tene cuenta berdad con nos Mayornan tin ku traha, tin bia dòbel warda, vooral si bo tin hopi di nos kasnan ku ta mama so ta kria yu, ku nan ta traha un trabou, traha dos trabou pa por kòm rònt fin di luna. Anto bo por komprondé ku tin bia ta wela ta wak e yu pa nan òf ta opvang, ta un tanchi, un tio, anto bo por komprondé ku tin kaminda kos ta bai robes. Sí. Mester mas tempu. Mester mas tempu. E mayor mas tempu pa dedica na e alumno, tin mester mas tempu pa conversa, pa pasa over di e cosnan cu, e reglanan cu ta importante, no? E normanan, e balornan. Norma i balor, masha importante. Dayenne, kua ta e regalo di mas bunita ku bo a haña den bo bida? Anto kua ta e regalo di mas bunita ku bo yunan a duna bo? Bo Si bo por kòrda. Regalo bo ke men di material? E por ta material, e por ta algu ku no ta material tambe. Ok. Kiko kos, e kos ku a laga bo sinti bo, ya no seme un regalo pero un un algu ku un hende a a duna bo, a hasi bo ku a laga bo sinti bo. Un kos, mi no por bisa bo presis un kos pero un kos ku sigur ta dami satisfakshon kada bes di nobo ta ora ku mi topa bèk un alumno di hopi tempu pasá ku a bai studia por ta anto ku ta tuma buska kontakto òf ku Ku sea m'a mir'é ora mi ta afó òf ku ku ta ta bini bèk bin buska derecho di su dosente di hopi aña pasá e kos a duna un satisfakshon enorme. So bo ta sinti ku bo hasi Si, bo ta sinti ku bo ku bo ta tin un influensia Si, si. ku e persona e mucha e persona ei a keda kòrda. Si. Anto e e gevalnan ta hopi, si. Hopi bon. Anto di bo yunan? Di mi yunan mes, ai, bo sa, bo sa ora ku bo bo ta hala atenshon riba algu, anto ti bin un rabiamentu, anto despues di e rabiamentu ku bin e brasa, ku bisa bo, ah, bo ta tin rason. E kosnan ei ta ta duna bo ta un satisfakshon, bo ta bisa, sa, bo ta bon bezig. Si. Bo ta haña ku e presensia di un tata Ta hopi hopi importante den bida di un mucha? Masha importante mes, ègt hopi hopi importante. Pasobra ora ku e ròl di e tata, e mama nunka den su bida no por tum'é. So mi ta mira pa sierto kosnan mi yunan ta bai serka nan tata, pa sierto kosnan nan ta bini serka ami. Anto Bo ta rekonosé un alumno ku no tin un figura di tata, e ta busk'é segun dosente, e ta busk'é segun coach, e ta busk'é. Anto e ròl di tata e mama ei mester kuantu e purba, ami ta pensa anto ku e no por e no por tuma elis. Tur dos no por nada bo tin e mama ku e tata, tur dos tin nan ròl, tur dos tin nan influensha, anto niun a mas importante ku otro tampoko. Of bo ta kompartí e frase ku hopi biaha ta usa, Mi ta mama i tata? Mi por komprondé ku un hende ta bisa mi mes ta mama, mi mes ta tata, pero esei ta nifiká ku bo mes ta hasi lokual ku bo por pa ta tur dos, pero no ta nifiká ku bo por kumpli ku e ròl di tur dos, sino e ta bai. Pasobra ta por nada tin mama i tin tata. Kada un tin nan ròl den e bida di e. E yu. I tur dos ta mesun importante. Korekto. Kiko ta e reto mas grandi di abo komo mai, komo mama? E reto? Mi ke pa na final ora mi, no final no, ora mi mi Yunan mes ta adulto ku nan mes a keda ku skohe pa ta mama òf tata. Nan ta orguyoso di nan mama i nan tata i ku nan mira den nos un ehèmpel pa sigui. Esei ta e reto di mas grandi pa mi. Si. Anto kon lo bo selebrá dia di mama? E aña aki? Bo sa, normalmente mi ta wòrdu sorpresá, mi ta laga mi mes wòrdu sorpresá, dus tata i yunan ta hinka un kos den otro, dus normalmente mi mes no ta plania un selebrashon, dus i pa ami e no nesesariamente mester ta un selebrashon tampoko, dus si ta si nan hasi duna un detaye òf nos hasi algu huntu pa ami ya kaba ta un selebrashon. Si, kaba ta un selebrashon pa bo. Si, si, si. Rei bo tin yen yu? Bo tin dos di bo mes, anto bo tin klasnan yen ku yu. Ora ku bo ta duna tantu aña asina dilanti klas, mi sa ku ta konta pa tur dosente, pero pa ami, dia mi a kuminsá traha aki na 2008, mi tabata traha mi so komo dosente di spañó na Triniteit, anto mi tin diestres klas, mi tabata sa nòmber di tur mucha, na nòmber i fam, so mi ta kuminsá yama e muchanan na nòmber, pero segun añanan ta bai. E mente ta kòrda tantu nòmber asina. Deu ser ei, na final aki nan ta bira dushi ki, dushi aya, dushi aki, pasobra mi ègt mi no ta keda kòrda e nòmbernan. Pero den e nòmbernan ta bira kompliká tambe. E nòmbernan ta kompliká. Dus e ta difísil, pero pero nan sa si ku mi mi lo mi lo ke, anto anto nan ta bisa juffrouw e mala muchanan si for ta keda kòrda nan nòmber. Esei ta bai outomátis, eh. Si, korekto. Di ki mala mucha, Bo ta lubidá nan, bo ta lubidá nan. Si, si. si. Diane, ta un placer papia cu bo, pa nos por, pero por ultimo toch, mi tabata ke pa bo duna un un tip na un conseho na sea e mayor of esun cu e futuro mayor, e futuro mama. Okay. So nos ta papia riba mama, sea esun cu ta mama of e futuro mama. Bon, un tip cu lo mi ke duna vooral locual cu mi a cuminsa na bisa cu e media social ta esun cu ta ta importante pa e alumno awor aki, no perde contacto cu bo yu. Kimen purba ta combersa maske con ton druk e dia tabata tuma tempo pa bo combersa cu bo yu, wak kico bo yu ta bezig cune riba e telefon ke ta bezig cune of e social media, hiba un combersacion. Pasobra mi ta sinti den den scol tambe ke muchanan tin gana di papia, nan tin gana di combersa, anto nan ta sinti falta di esey. Dus keda den contacto cu bo yu, papia bendicion riba bo yu. Amen. Si, papia bendicion riba bo yu, palabra tin hopi poder. No focus solamente riba e cosnan cu ta robes, pero focus riba e cosnan cu ta bon. Anto elogia mas tanto cu bo por duna un estimulo, un palabra di bendicion riba bo yu. Dayan, danki. Danki pa comparti cu nos y danki na nos hende na cas pa sigui nos di dos programa di pa celebra e luna di mama, luna di mei, luna di mama. Cada hende ta celebra na nan manera, manera bo por. Pero manera Diana bisa, pone atencion na nos yunan pasobra esei ta e regalo di mas grandi. Ora finalmente bo wak con bo yu ta, esei ta e regalo cu un mama, sigur un mama ta aprecia. Danki y te otro siman.